Madam Peko Africa, all the way from Mercy Divine Properties Limited. If your name never dey inside my Christmas list, e simply mean say you never call me. Ha! If you wan collect one of those ogbonge wonderful packages, items wey you see say I carry for my head the other day, na for you. Call 09034296519 to collect your own item inside that Christmas package. You dey hear me so? Hey, make you quickly dey come o. We dey wait for you o. Ah, New Banana Island, one plot, 7 million. We get for Woji for Gbagbalada, that one e own na ogbonge price and very, very okay. We get Prime Rose Court, na service estate, and that one is going for 12 million naira. Make you quickly and sharply dey come, because we dey here dey wait for you. And the number again to call is 09034296519. Madam Peko Africa sit down here, you know our party. Ha! Is next week Friday, precisely on the 15th of December 2023. But it's strictly an invitation o. Make I tell you something. NTA every go dey to cover am. So no be small party o. But na me go invite you personally. So make you call me. And you must buy at least one, two, three or five plots of land. Madam Peko Africa dey wait for you.